Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ тхакӏуэ, щӏэныгъэлӏ, бзэмрэ ӏуэрыӏуатэмрэ илъэс куэд щӏауэ ди къэрал университетым щезыгъаджэ Нало Ахьмэдхъан и ныбжьыр мы махуэхэм илъэс пщӏей ирикъуащ. Зауэ нэужь лъэхъэнэм къыщыщӏэдзауэ ди лъэпкъ литературэм, псом хуэмыдэу романхэмрэ рассказхэмрэ зезыгъэужьа ди тхакӏуэ пажэхэм ящыщщ Нало Ахьмэдхъан. Къэрэгъул зэблэкӏыгъуэ, Нэхущ шу, Пшэплъ жыжьэхэр, Бжьэр къэпщӏащ, Псы ӏуфэм ӏут унэ цӏыкӏу. Куэдым фӏыуэ ялъэгъуащ Ахьмэдхъан и тхыгъэхэр. Ахэр зым ейми хэгъуащэркъым, сыту жыпӏэмэ, тхакӏуэм гъащӏэм и къэхъуащӏэхэм щыщу нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэхэр къыхелъагъукӏыф, абы и гупсысэкӏэри и къэӏуэтэкӏэри телъыджэщи. Цӏыхумрэ гъащӏэмрэ я зэхущытыкӏэр, цӏыхупсэмрэ акъылымрэ нэм щыгъэпщкӏуауэ щызэригъэзэхуэ пэжыр темылъэщӏауэ къеӏуэтэфыр Нало Ахьмэдхъан. Арагъэнущ абы и тхыгъэхэр сыт щыгъуи щӏэщыгъуэу щызыгъэтыр. И махуэ лъапӏэм япэ къихуэу Ахьмэдхъан ӏущӏат журналист Багъ Марьям. Ахьмэдхъан гъащӏэ гъуэгуанэ укъыздрикӏуам уриплъэжмэ, цӏыху гъащӏэм нэхъ лъапӏэу сыт къэплъытэр? Цӏыху гъащӏэм дежкӏэ лъапӏэщ. Цӏыхур цӏыхуу дунейм тетыныр. Цӏыхум цӏыхум пщӏэ хуищӏыжу, езым и щхьэм пщӏэ хуищӏу. И щхьэм пщӏэ хуищӏу япэрауэ, зэрыцӏыхур зищӏэжу, и щхьэм хуищӏ пщӏэм хуэдэу адрей цӏыхуми хуищӏу ауэдиз зэрыцӏыхум щхьэкӏэ. Ауэдэу дунейм тету щытым цӏыхур зэрыгъэпэжыну. Узэрыгъэпэжу дунейм утетыну щытым уцӏыху дыдэщ. Тэмэму, хьэлэлу, уи лэжьыгъэр блэжьыжу, уи лэжьыгъэкӏэ уи пщӏэнтӏэпскӏэ упсэужу дунейм утетым хъарзынэщ. Уи щӏалэгъуэр Ахьмэдхъан Хэку зауэшхуэм ирихьэлӏащ. И пэм къыщыщӏэдзауэ и кӏэм нэс урикӏуащ а зауэм. А зауэр дауэ уи гъащӏэм пхрыкӏа? Иджыри къэс жызмыӏа пэж жысӏэн. Си лъэпкъым цӏыху пщыкӏуий ягъэтӏысащ цӏыхухъуу, 37 годым. Сэ си ныбжьэгъу. Нэгъуэщӏ зыри ягъэтӏыса. Сэ сыдэкӏа иужькӏэ щагъэтӏысар. Сэ зауэм сымыкӏуауэ щытам сагъэтӏысыну къыспэплъу щысащ. Зауэм гузэвэгъуэ куэд къихьащ, ауэ зауэм сэ фейдэуэ къысхуихьар тутнакъэщым симылӏыхьу дунейм хуиту сызэрытетара. Зауэм си псэм пщӏэ хуэсщӏыжу, си щхьэм пщӏэ хуэсщӏыжу сигъэсащ. Унэӏуту сагъэсэну хэтащ. Пионерым сыкъыхадзауэ щытащ сэ ди адэр щагъэтӏысам щыгъуэ. Сэ сымыцӏыхуу зыкъысфӏэщӏыжын хуейуэ дэнэ сыкӏуэми, сыт лъэбакъуэ счыуэ щытми, ди анэм хуэтхьэусыхэт, мыр ищӏа, мыр ищӏа, жари. Унэӏут сащӏыну хэтат, си псэр унэӏут ящӏыну хэтати, зауэм си псэр хуит ищӏыжауэ сыкъэкӏуа, сыкъэкӏуэжа. Сыкъэкӏуэжри къулыкъу къызатаӏым, зыщӏыпӏикӏ. Къулыкъу сыхуейтэкъым, ауэ сэ си щхьэм пщӏэ хуэсщӏыжу сесати, мис ар къыхэсха зауэм. Фӏыуэ. Зауэ нэужь лъэхъэнэщ тхэн щыщӏэбдзар Ахьмэдхъан. Рассказхэр, новеллэхэр птхыурэ зэуэ Нэхущ шу жыхуиӏэр романыр минрэ щибгъурэ блыщӏрэ блы гъэм дунейм къытехьауэ щытащ. Куэдым ягъэщӏэгъуащ абы хэт образ адыгэбзэкӏэ жысӏэнщи, лӏыхъужь нэхъыжь Кӏэрэф Залымджэрий и сэфэтыр зэрызэфӏэбгъэувэжыфар. ӏуэрыӏуатэу фӏэкӏа зэхамыха Кӏэрэф Залымджэрий и гъащӏэр, и хьэл-щэнхэр, и дуней тетыкӏар дауэрэ зыхэплъхьэжыфа хъуа, дауэ къэбгъэщӏыфа абы и дуней тетыкӏэр? Кӏэрэф Залымджэрий революцэ ищӏыну хэта. Апхуэдэ цӏыхур лъэпкъым ямыцӏыхуу хъунутэкъыми, илъэс куэдкӏэ селэжьащ сэ абы. Музей, военный музей къизнэжаӏым Советский Союзым. Дальний Восток сыкӏуэри, китайский границэм сеплъа, мазэкӏэ сыщыӏа. Абы щыӏэ материалхэм сеплъа. Кӏэрэф Залымджэрий и образыр зэрыпсэуам хуэдэу ещхь зыгуэркӏэ схуэщӏым сыгуфӏэу яужь ситащ. Зэрыхъуар сэ сщӏэркъым, ауэ Залымджэрий и лӏыгъэр адыгэм я закъуэкъым здэщыӏэр зыщӏэр. Адыгэ псоми ящӏэ, ди гъунэгъу лъэпкъхэми ящӏэ, шэшэнхэм ящӏэ, осетинхэм ящӏэ, дагъыстанхэм ящӏэ. Сыт хуэдэ уи тхыгъэ къапщтэми, зауэм теухуауи щрет, иджырей гъащӏэм теухуауи щрет, сыт хуэдэ тхыгъэ къапщтэмэ, къэбгъэлъагъуэ цӏыхухэм лӏыгъэ яхэлъу, дахэхэу, уардэхэу, мис апхуэдэу уаӏуоплъэ. Иджы апхуэдэ цӏыху лӏыгъэ зыхэлъ цӏыхущ зыхужыпӏэ хъунур иджыпсту зэманым сыт хуэдэхэра? Сталиным и зэманым зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыжу псалъэ жызыӏэфыну цӏыху къэзыгъэдэӏуэну зыри къигъэнакъым. Налом и тхыгъэхэм имыгъэпщкӏуу щигъэлъапӏэр цӏыхум хэлъын хуей цӏыхугъэр, лӏыгъэр, пэжыгъэр аращ, япэ дыдэу. Апхуэдэу тхакӏуэм сыт щыгъуи зытригъэчыныхьу зытепсэлъыхьу иӏэщ зы гупсысэ. Цӏыхур щхьэхуиту, псэхуиту, дунейм и гур хузэӏухауэ тетын хуейщ. Абы щыгъуэщ абы фӏыуэ зыщиужьынур. Гъащӏэм игу щрихь цӏыху хьэл-щэнхэр, дуней тетыкӏэр екӏуу яхилъхьэфащ Ахьмэдхъан и лӏыхъужьхэм. Адрей ди къэбэрдей тхакӏуэхэм сыткӏэ къащхьэщыкӏыу пӏэрэ Ахьмэдхъан и тхэкӏэм теухуауэ? Щхьэтечауэ жыпӏэмэ, Нало Ахьмэдхъан и прозэр адрей ди тхакӏуэхэм къызэрыщхьэщыкӏ нэщэнэу щытщ, сэ си щхьэкӏэ сызэреплъымкӏэ, къетхэкӏ лей хэмыту, художественнэ образыр къыщигъэщӏым дей а зытепсэлъыхь лӏыхъужьхэм я гурыгъу-гурыщӏэхэм нэхъыбэу и нэӏэ зэрытригъэтымкӏэ ар и тхыгъэм щеджэм дей занщӏэу уи нэгу къыӏуидзэу щытщ. Шэч хэмыту ар арауэ икӏи Ахьмэдхъан нэхъ зытригъэчыныхьыр икӏи ар абы къызэрехъулӏэм щапхъэ щӏытебдыжын щыӏэкъым. Урыс тхакӏуэшхуэ Алексей Толстой жиӏауэ щыта мыпхуэдэу. Малая форма не освобождает вас от большого содержания, жери. Ахьмэдхъан и дэтхэнэ тхыгъэ къапщтэмэ, и рассказ, и новеллэхэр псом хуэмыдэу къапщтэу щытмэ, мис а Толстойм хужиӏа а малой формэм, а тхыгъэ кӏэщӏ цӏыкӏум, гупсысэ куу къыщыбгъэлъэгъуэным, абы нэхъыбэу зэрытелажьэр ар адрей тхакӏуэхэм къыщхьэщызыгъэкӏ нэщэнэу щытщ. Абы и закъуэкъым Ахьмэдхъан гу лъамытауэ, нобэ сэ къызэрысщыхъумкӏэ, нэщэнэ хьэлэмэт куэд хэлъщ и тхыгъэхэм, псом хуэмыдэу и повестхэм, иужьрейуэ и къалэмыпэ къыщӏэкӏа Псы ӏуфэм ӏут унэ цӏыкӏу романым. Ар езы Ахьмэдхъан и гъащӏэ гъуэгуанэр хэплъыжу, езыр зэплъыжу, зэплъэкӏыжу, сыт хуэдэ ӏэужь, лъэужь, сыт къытезна мы дунейм, жиӏэу зэрыхэплъэжра. Щапхъэ жыпӏэу щытмэ, псори щыгъуазэу къыщӏэкӏынщ Ахьмэдхъан и творчествэм щӏэджыкӏхэр, абы езым цӏэ лей зыфӏищыжауэ и тхыгъэм зыкъыщигъэлъэгъуэж щыӏэщ. Ар Астан Исхьэкъыуи щрет, ар Къуэӏэнэщӏ Исхьэкъыуи щрет. Мис Пшэплъ жыжьэхэр жыхуэтӏэ повестыр къапщтэу щытмэ, Къуэӏэнэщӏ Исхьэкъ Астан Исхьэкъым и гъащӏэ къекӏуэкӏыкӏам щыхэплъэж дакъикъэ щыдолъагъу япэ напэкӏуэцӏхэм дей. Сэ си щхьэкӏэ сыкъапщтэу щытмэ, ар мистическэу тхыгъэу къызолъытэ, иджыри къэс гу лъамытауэ. Сыту жыпӏэу щытмэ, езы Ахьмэдхъан и унэ зыщӏэс дыдэми езы дунейм ехыжа хуэдэу, и ныбжьэгъухэр абы къекӏуэлӏауэ, а иужьрей махуэм дауэдапщэ хуащӏ щхьэм и нэкӏэ къыхэплъэж хуэдэу а тхыгъэр си щхьэкӏэ къысщохъу, ауэдэ ӏуэху еплъыкӏэкӏэ и тхыгъэр зэпкърахакъым. Куэдым гу зылъыптэн хуейуэ Ахьмэдхъан иӏэщ, нобэ зэуэ ди ӏэпэ къыхуемыкӏуэкӏыу щытми, ди мурадщ дяпэкӏэ мис апхуэдэ нэщэнэ адрей тхакӏуэхэм емыщхьу хэлъхэр къэтхутэну. Иужьрей зэманым ятха тхыгъэхэм щыщу хэт ейхэм нэхъ уеджэрэ? Уэлей, сэ псоми соджэм, ауэ сэ нэхъ сигу ирохь. Щаймырзэ Ӏэмырбий и тхыгъэхэр. Нобэрей махуэм нэсу оценкэ тэмэм иретыр. Тэмэм дыдэу иретыр, гъащӏэр къыгуроӏуэ. Ара сигу щӏрихьыр зыуэ етӏуанэу. Журт Биберд иджыри къэсыхункӏэ щхьэтепхъуэ телъу ятха ди советский гъащӏэр революцэр къыщыхъуам дей къегъэжьауэ щхьэтепхъуэр трипхауэ итхащ. Усакӏуэу къэсщтэнщи, жыжьэ дыдэ зыгъэпсэхуакӏуэу. укӏуамэ, псалъэм папщӏэ, ди усакӏуэхэм щыщу хэт и усэхэр здепхьэжьэнт? Япэрауэ, гъэпсэхуакӏуэ сэ жыжьэ сызэрыкӏуэн мылъку дунейм теткъым. Ауэ усэ апхуэдэу сыкъеджэкъым сэ, прозэ нэхъ сигу ирохь. Прозэщ нэхъ удэзыхьэхыр. Усэм тӏэкӏу ирагъэлей. Итӏанэми зыри мо нэхъ сфӏэфӏу седжарэт жыпӏэу зы усакӏуи хэмыту пӏэрэ, Ахьмэдхъан? Уэлей хэтхэм щӏыхэмытыр. Хэтщ. Ауэ зым и цӏэ къисӏуэу адрейм зезгъэгъэгусэну. Зи дуней тетыкӏэкӏэ, зи лэжьыгъэкӏэ гъащӏэм лъэужь дахэ къэзыгъэнахэу хэт нэхъ уигу къинахэр? Уэлей куэд щыӏэ. Хэт сымэ я цӏэ къипӏуэфынт? Уэлей псом япэ Биту Нурхьэлий и цӏэ къисӏуэну. Егъэджакӏуэу щыта. Зауэм щыгъуэ морская пехотэм хэта. Къэкӏуэжа иужькӏэ иригъаджэу щыта. Каникул дыкӏуа иужькӏэ курорт сымыкӏуэу абырэ Дзыхьмыщӏ Цырэрэ я бжьэхъуэ пщыӏэм сыкӏуэурэ абы зыщызгъэпсэхуу щыта. Си псэми зыщигъэпсэхут, си гуми зыщигъэпсэхут. Уи къуажэгъу хъунт ар? Си къуажэгъут, си къуажэгъут. Абы нэмыщӏкӏэ уэлей Аскер Макарович Апаевыр Цӏыху хъарзынэу щытам иджыри дунейм ехыжа мыгъуэщ. Фызэдэлэжьащ абырэ фэрэ. Дызэдэлэжьа мыгъуэщ. Абы нэмыщӏауэ уэлэхьи Щэулокъуэ Пётр, журналист, тхакӏуэ, хуэдэлӏ уигъэлъэгъуэну апхуэдэу щытам. Псоми щапхъэ тепхын хуей, зытепхын хуей цӏыхуу Куэд ӏей мыгъуэ диӏэж, ауэ къэнахэм Тхьэм къахигъэкӏ апхуэдэ цӏыхугъэ зиӏэ, апхуэдэ лӏыгъэ зиӏэ. Адыгэ рассказ жыдоӏэ. Адыгэ рассказ нэхъ тэмэму зытххэр къыхэхыжауи тхылъхэр диӏэщ. Иджы абы адыгэ рассказ тхыкӏэм зы щэху гуэрхэр хэлъу къыщӏэкӏынщ. Ар нэхъыфӏу къызэхъулӏэхэм ящыщ зыуэ Нало Ахьмэдхъан ялъытэ. Уэ абы теухуауэ сыт жыпӏэфынт? Ахьмэдхъан пэж дыдэу Адыгэ рассказым, адыгэ рассказ тхыкӏэм хуабжьу зригъэужьа. Дэтхэнэ зы тхакӏуэми езым и хъэтӏ иӏэжщ, ауэ Ахьмэдхъан и хъэтӏыр зыми хэгъуащэркъым. И цӏэ унэцӏэ темыту рассказым укъеджэу щытмикӏ къыпхуэщӏэнур занщӏэу а рассказыр Ахьмэдхъан зэритхар. Нэхъ гъэщӏэгъуэну, нэхъ телъыджэу сэ абы и рассказхэм хэслъагъуэр кӏэщӏу, купщӏэшхуэ кӏуэцӏылъу, къегъэкӏуэкӏ-негъэкӏуэкӏ лей куэд хэмыту зыхуейр гурыӏуэгъуэу къеӏуэтэф. Абы и лъэныкъуэкӏэ мис мыуэдэ зы рассказ щапхъэу къэсхьын Псыхьэ нанэ жери Ахьмэдхъан рассказ иӏэщ. Рассказыр цӏыкӏущ, куэд хъуркъым. Ауэ а рассказ цӏыкӏум абы цӏыху гъащӏэр, цӏыху насыпыр, цӏыхум и дунейр къызэрыщигъэлъэгъуам хуэдэу роман ӏувышхуэ птхыми къыпхуэмыгъэлъэгъуэнкӏэ хъуну. Телъыджэлажьэу и бзэкӏикӏ зытепсэлъыхь ӏуэхугъуэкӏикӏ, сыт иӏыскӏикӏ уетхьэкъу мы рассказым. Рассказыр зытеухуар зи щӏалитӏ зауэм хэкӏуэдауэ зыбж фызыжь Бышэкӏэ зэджэм зы махуэ гуэрым имыщӏэхыу письмо къыӏэрохьэ и къуэ нэхъыщӏэм къитхыу. Сыпсэущ, бынуни сыхъуащ, сыузыншэ сыт ухуей, сыт ныпхуезгъэхьын, жери. Фызыжьыр абдежым абы си къуэр къэкӏуэжыну жери зыхуигъэхьэзыру щӏедзэри, арщхьэкӏэ и къуэр куэдрэ къэкӏуэжыркъым. Псыхьэ Нанэ щӏыфӏищар цӏыхухэри щэхуу къызэреджэр Псыхьэ Нанэ, и цӏэр фӏэкӏуэдауэ. Си щӏалэр къэкӏуэжмэ, псы диӏэнуи дыпщэфӏэнуи, жери псы зэрыпкӏэ хъуну унэм щӏэтым из ещӏ. Аргуэру нэхъапэ зэрикӏахэм мыр хуэбащ. Хьэутий къэкӏуэжрэ ирифмэ, игу ирихьынукъым, жери аргуэру кӏуэурэ псы къихьурэ аргуэру ирикӏыу. Махуэм жэщ хъухункӏэ псы къихьу ирикӏыу и къуэм пэплъу. Иджы а фызыжьым и гъащӏэр, а и къуэм зэрыпэплъэр, а и быным зэрыпэплъэр, а и кӏэтӏий къыпыкӏам, кӏэтӏий кӏапэ къыпыкӏам абы лъагъуныгъэу хуиӏэр, абы моу къагъэпцӏа къыфӏэщӏу, а пцӏыр гущӏыхьэ зэрыщыхъуар, а фызыжьым и гъащӏэр зэрыщыту къута хъуар. Апхуэдэу кӏэщӏу рассказ цӏыкӏум къыщиӏуэтэжыфа цӏыху гъащӏэ псо Ахьмэдхъан. Мис ар нэхъыщхьэу Ахьмэдхъан и рассказхэм хэлъщ. Мис апхуэдэ рассказ псалъэм папщӏэ апхуэдэу кӏэщӏу, купщӏэшхуэ якӏуэцӏылъу рассказ куэд иӏэщ. И бзэ и лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, Ахьмэдхъан езыр бзэ щӏэныгъэхэм я кандидат, абы и бзэм хуэдэ бзэ зыӏурылъ тхакӏуэ куэд иӏэкъым. И псалъэ къыхэхыкӏэхэр гъэпсащ, купщӏафӏэщ, псалъэ лей хэткъым. Абы я синтаксисым усакӏуэхэм къахуэмыгъуэт рифмэ хэплъагъуэ хуэдэ поэтический синтаксис жыхуэтӏэр икъукӏэ къулей Ахьмэдхъан. А тхыгъэ кӏэщӏ цӏыкӏум, новеллэм, псом хуэмыдэу нэхъ нэхъыбэр зыкъыщигъэлъагъуэ жанрыр аращи, абы и художественнэ бзэр, бзэм и тропхэр а тхыгъэ кӏэщӏ цӏыкӏум апхуэдизу ӏэкӏуэлъакӏуэу зытелэжьыхь ӏуэхугъуэм хуегъэпсри, нэгъуэщӏ тхакӏуэхэм езымыгъэщхьу къыщхьэщызыгъэкӏхэр абы апхуэдэ зы ӏуэхугъуэщ. Ахьмэдхъан и художественнэ тхыгъэхэм нэмыщӏкӏэ езыр щӏэныгъэлӏ нэсу зэрыщытым и щапхъэщ псалъэм папщӏэ. Абы адыгэ грамматикэм минрэ щибгъурэ тхущӏрэ блы гъэм къыдэкӏауэ щыта академическэ грамматикэкӏэ зэджэ жыхуэтӏэм ӏыхьэшхуэ глаголым теухуауэ Ахьмэдхъан зэригъэхьэзырар. Абы и мызакъуэу ӏуэрыӏуатэр зэхуэхьэсыжыным, ӏуэрыӏуатэр джыным Ахьмэдхъан хуабжьу елэжьу щытщ нобэр къыздэсым. Уеблэмэ ӏуэрыӏуатэм къыхиха макъамэхэр и тхыгъэхэм мызэ-мытӏэу ущрихьэлӏэу апхуэдэщ. Абы и мызакъуэу Ахьмэдхъан научнэ конференц жыпӏэми, нэгъуэщӏ зэхуэс жыпӏэми, бзэ и лъэныкъуэкӏэ, литературэм и зыужьыкӏэм теухуауэ, ӏуэрыӏуатэм и джыным теухуауэ, ар зэхуэхьэсыжыным теухуауэ лэжьыгъэ пыухыкӏа щхьэпэ куэд иӏэщ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, ахэр псори тхылъ щхьэхуэм ихуауэ, зэхуэкъусыжауэ нобэ дунейм къытехьакъым. Езы Ахьмэдхъани и закъуэкӏэ зэфӏэкӏын ӏуэхуу къыщӏэкӏынкъым, ауэ ахэр дунейм къытехьауэ щытамэ, тхакӏуэ къудей мыхъуу, зэрыщӏэныгъэлӏыр, бзэм зэрелэжьыр, ӏуэрыӏуатэр фӏыуэ зэрищӏэр, ар зэриджыр, цӏыхухэм я пащхьэ къихьамэ ди гуапэ хъунут. Абы и мызакъуэу мыпхуэдэ зы нэщэнэ иджыри къыхэзгъэщыну сыхуейт абы. Иужьрей зэманым адыгэбзэм и алфавитыр цӏыхухэм къегугъуэкӏыу, ар хъуэжын хуейщ, жаӏэу ӏуэху мызэ-мытӏэу къаӏэтауэ щыта. Япэ дыдэ Ахьмэдхъан тхущӏ гъэхэм къыщыщӏэдзауэ а ӏуэхум телэжьыхьу, а ӏуэхум езыр зэрыхущытыр, зэреплъыр, сыт абы хэплъхьэ хъуну е зэрыщыту къэгъэнэн хуей жиӏэу и гупсысэ къыщигъэлъагъуэ статья зыбжанэ иӏа. Псом хуэмыдэу къыхэзгъэщыну сыхуей, письмо зэӏуха жиӏэу иджыри къэс дэ ди газетыр къапщтэмэ, ди публицистикэр къапщтэмэ, апхуэдэ щыӏакъым. Ахьмэдхъан письмо зэӏуха жиӏэу езым и ӏуэху еплъыкӏэр цӏыхубэм яжриӏэу, а ӏуэхум нэхъ щыгъуазэхэми закъригъащӏэу, мис апхуэдэ письмо зэӏуха жыхуэтӏэ жанрымкӏэ зыкъыщигъэлъэгъуауэ щытщ. Абы къегъэлъагъуэ Ахьмэдхъан и гурылъхэр, и ӏуэху еплъыкӏэхэр ибзыщӏу зэрыщымытыр, нтӏэ цӏыху псоми дэгуашэу, абыхэм я ӏуэху еплъыкӏэри езым зэхихыжым и фӏэфӏу зэрыщытыр. Мис апхуэдэ хьэлэмэтагъ хэтщ Ахьмэдхъан щӏэныгъэлӏым и гугъу пщӏыуэ щытмэ. Ди тхакӏуэхэм теухуауэ психологизм жыхуэтӏэр, цӏыхупсэр къэгъэлъэгъуэным, цӏыхум и гурыщӏэ, и псэм щыщӏэр, и гум жиӏэр куэдым къагъэлъэгъуэфу къысщыхъуркъым сэ ди тхакӏуэхэм. Мис а а псэм иригъэкӏуэкӏ гъащӏэр къэбгъэлъэгъуэфу ущытын щхьэкӏэ сыт пхэлъын хуейр? Тхакӏуэхэм я лъэныкъуэкӏэ хуэгъэзауэращ упщӏэр. Псом япэу цӏыхупсэр къыбгурыӏуэу щытын хуей. Цӏыхупсэр къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ уэ уи псэр къыбгурыӏуэжу щытын хуей. Псэ жыхуаӏэмрэ гупсысэ акъыл жыхуаӏэмрэ аитӏур зэныбжьэгъуу цӏыхум къыдэкӏуэрэ. Акъылым фейдэ къелъыхъуэ. Псэм пэж къелъыхъуэ. Цӏыхупсэр хьэлэмэтыщэу зэхэлъщ. Ар зы псалъэкӏи псалъитӏкӏи пхуэӏуэтэнукъым. Ар къэзыӏуэтэфаи куэд щыӏэкъым. А псэ хьэлэмэтыр уэ уи псэм къызэрыщыхъур, нэгъуэщӏыпсэм къызэрыщыхъунур, мис абыхэм цӏыхум и хьэлым елъытауэ и псэр зэрыщытынум, мис абыхэм егупсысурэ зэпкърыхын хуейуэ ара? Уэ, Ахьмэдхъан, къэплъытэрэ ди тхакӏуэхэм къагъэлъэгъуэфу, псэм елэжьыфу? Уей, псэм ӏеищу елэжьу щымыта иджыри къэсыхункӏэ. Дэ дызэлэжьар колхозым дыщытхъуу, советский властым дыщытхъуу, къулыкъущӏэхэм дыщытхъуу арат къызэрекӏуэкӏар. Псэм куэдрэ елэжьакъым, дяпэкӏэ елэжьыну Тхьэм къыщӏигъэхьэ. Сытхэм нэхъ уелэжьрэ, Ахьмэдхъан? Тхыгъэ теухуауэ. Тхынур стхащ сэ. Сызэлэжьыр гъащӏэм сегупсысуэрэ, ажалым сегупсысуэрэ, жэщми махуэми ара сызэгупсысыр. Згъэщӏагъуэр мыра. Мы цӏыхур Алыхьым къыщӏигъэщӏыр сыт щигъэлӏэжынукӏэ зори? Дунейр фӏыуэ иригъэлъагъуу щӏигъэлӏэжыр сыт? Сыт тазыр мыбы къатрилъхьар? Мыр дауэ зори согупсысри къызгурыӏуэркъым. Абы и жэуапу къэзгъуэтара? Цӏыхур къигъэщӏрэ псэууэ лӏэж щхьэкӏэ, лӏэж щхьэкӏэ лӏэжыпэркъым. И бын дунейм къытенэр езыращ, езым къыпкърыкӏащ, езым и псэщ, езым и хьэлщ, езым и нэмысщ. И бын дунейм къытенэу щытым цӏыхур мылӏауэ зыкъилъытэжын хуейуэ жызоӏэ. Нало Ахьмэдхъан зэрыбжьыфӏэщ, зэрыдахэщ ноби. Зимыхъуэжауэ сыт щыгъуи хуэдэу фэрыщӏагъ зэрыхэмылъщ. Гъащӏэм псэхуитыныгъэмрэ пэжагъымрэ нэхъ лъапӏэу къилъытэу ар зэрыпсэур ноби зэхыбощӏэ. Гъащӏэр Тхьэшхуэм къыщӏигупсысам щытепсэлъыхьым, Ахьмэдхъан зыри жиӏакъым цӏыхум и ӏэужьым теухуауэ. Ауэ щыхъукӏи, Нало Ахьмэдхъан псоми къезыгъэцӏыхуар, абы и цӏэр жыжьэ зыгъэӏуар И акъылым, и зэчийм къигъэщӏа тхыгъэ купщӏафӏэхэрщ. Ахэр адыгэ тхыгъэхэм я фӏыпӏэм щыщ хъуащ.